Diz çöktüünän buluşabilecän Allahlan. Açan günahker Allaha ses eder, Saabi işider hem kurtarêr onu herbir fenalıktan. 34-üncü psalom, 6-ncı er. Allah bizdän bulunêr bir dua uzaklıında. Annadêrlar John Penn için, angısı artık geçindi. Ama çoyu magazinnär dünnedä taa işleerlär hem taşıyêrlar onun adını. Küçüklüündän taa bu adam düşünärmiş sadecä bir iş için: kazanmaa para. O koymuş neetinä kazanmaa 100 000 dollar. Bu neetini yaptıına, o duymuş kendini mutlu, ama pek kısa vakıda. Ozaman o koymuş neetinä kazanmaa 1 million dollar. O bunu da yapabilmiş. Az vakıttan sora yaşamasına kahır gelmiş. Karısı hastalanmış fena hastalıklan, angısı onun yaşamasını almış. Bu adam sora annatmış bu lafları: Karım geçindiynän, dünnä yıkıldı dolayımda. Benim elimdä dünnenin çoyu zenginnikleriydi. İnsannarın gözündä bän büük hem becerikli adam sayılardım. Ama ne fayda bana bundan? Bana gelärdi, ani yaşamak gülmää alêr beni. Derin umutsuzlaa hem kahır içinä girmiş bu adam. Az vakıttan sora kaybetmiş zenginniini. O vakıt ürää Allahı aramaa başlamış. Taa sora o demiş bölä: Açan Allah beni aşaa boylu yaptı, bän annadım, ani yaşamak Onun elindä. Bu annamak bir şafk gibi benim yaşamamı şafkladı. Var nicä demää, ani ruhça körlüktän ilaçlandım. Yaşamam diişildi. Sizin dä mi yaşamanıza belalar geldi? Umutsuz kaldıysanız, alatlayın duvada Allaha gelmää. Psalmacı David demiş: Açan günahker Allaha ses eder, Saabi işider hem kurtarêr onu herbir fenalıktan. Ne yapabildi Allah Davidä deyni, Onu yapabilecek sizä deyni dä büün.